Geukheun lé para ulama-ulama sufi, takalon dalam kitab Imam Al-Ghazali, siapa itu orang sufi? Orang sufi sering berkata, "Adakah kalian mau masuk dalam syurga?" A turidu, ayuhibba an tadkhulal jannah ajilah? Adakah kamu masuk syurga sebelum waktunya? Adakah kamu mau masuk dalam syurga yang dipercepatkan? Na syurga inoe lam donya, ka tamong buet. Geutanyong lé ureueng, nyan nyang ka salah droe. Pat syurga inoe donya? Nyang ka tateupeue donya nyoe sikon syurga? Donya nyoe pura-pura, na nyang ka hana ka teupai ka seutôt lom. Kiban ilée syurga dunia? Geujaweueb, "Kalau kamu benar ingin masuk dalam syurga yang dipercepatkan di dunia, maka masuklah kamu dalam tarikat orang-orang yang membersihkan hatinya daripada dunia, hanya terikat dengan Allah." Lam syurga hana peureulée sapeue tanyoe, karena tayakin ata nyan ka lheueh geuubah mandum lé Allah. Ureueng nyang ka toe deungon Allah, kiban toe ngon Allah, toe ngon Allah Taala na tarikat teungku, na ibadat. Na kitab. Ha? Na peurumoh mantong, na peurumoh baca lé kah. Nampak. Cek. Ubit. Ha, kitab Imam Al-Ghazali, Ayyuhal Walad, ci baca telepon. Le ileumèe hana amai, tamong syeuruga kon ngon ileumèe atoe. Tamong syeuruga meunurot amai. Artinya geutimang ata nyan mandum lé Allah. Man geupeugah Allah Taala meunyo geupeutamong syeuruga ureueng hana meucéh ureueng seumayang gob. Beutôi, Allah Taala hana geuingkar janji. Man innallaha yaf'alu ma yurid. Oh, ci beutauhid lom. Bèk peugah haba bangai. Muphom tan peugah nyoe peugah jih. Ci ngieng keulai. Innallaha yaf'alu ma yurid. Hak Allah Taala untuk berbuat. Tapi Allah Taala punya komitmen. Kiban komitmen Allah Taala bak Nabi geuyue peugah. Nabi uroe malam geuibadat, geuajak ureueng untuk berbuat ibadat. Bahkan Nabi neupeugah, "Uzkur lil mauta." Ingatlah kepada kematian. "Tubu ilallah wa badiru ila taubah." Segerakan dirimu dalam bertaubat. "Wa aksiru bi amali shalihah." Dan perbanyakkan amal kebaikan. Ureueng nyang ka geutamong dalam tarekat nyan, gobnyan hana tinggai keu nyoe keu jih. Nyang keu jih kan, idéh tabeuet na, tapi muphom that. Uroe malam, tanyoe tameudoa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ban lheueh tameudoa, teuingat teuka hana beureuh Iblih. Kiban lé até nyoe? Kan ka lom beureh teuho teutajô bagah-bagah that. Ka lheueh meudawa tetapi keudroe-droe, bak-bak son han seuleusai. Uroe nyoe meunyo reuncana geutanyoe taneuk seulamat Islam nyoe geutanyoe generasi uroe nyoe. Ci peubuet lagèe Nabi yue, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Bèk yo keu kajak u dayah, bèk kajak pike rugoe, hana rugoe rugoe. Maté teungoh tabeuet. Allah peujeuet geutanyoe asoe syeuruga. Pakon? "Fa iza mata, mata syahida." Maté gata teungoh tabeuet adalah maté syahid. Bahkan Nabi na neupeugah, ci kalon dalam kitab Sirajut Talibin, ci kalon dalam kitab-kitab tasawuf nyang laén, ataupun kitab Fadlul Ilmi nyang laén. Peue neupeugah lé Nabi, manusia yang paling dekat dengan nubuah, dengan pangkat para nabi adalah orang yang muprang fisabilillah dan ureueng nyang mita ileumèe agama uroe dan malam. Lé ureueng muprang fisabilillah, artinya ureueng prang langsong, mereka akan tumpah darah membela agama Allah. Lé para ulama tumpah darah, tumpah gapah-gapah geuh, trok bak tingkat gadôh pikeran geuh. Putéh ôk gohlom trok watèe, duroh ôk hana payah beuet rhot keudroe. Bak geupike keu agama Allah. Uroe malam hana geureumpok pike keudroe. Mereka itu dekat dengan para nabi. Artinya, para orang yang berperang fisabilillah, mereka menyelamatkan agama Allah dengan pedang. Nabi juga lagèe nyan. Lé ureueng nyang jak beuet, seumeubeuet, geupeuseulamat agama Allah Taala dengan ileumèe. Nabi geuwoe muprang geupeubeuet ureueng. Geutanyoe tacok nyang ék. Syahid nyoe, insya Allah syahid. Biet-biet, kon pura-pura hana kra. Bahkan ata nyan nyata-nyata. Kenapa kita mau melawan? Padahai ata nyan ka nyata geujok lé Allah. Oleh nyan lom, wa iza ada, ada bi ajrin azima wal ghanimata. Kita tak meninggal. Geutanyoe hana meuninggai teungoh tabeuet. Hai adoe-adoe meutuwah. Gohlom rugoe. Ureueng woe bak beuet geubri ileumèe lé Allah. Wal ghanimah. Kamu mendapatkan ajran azima, pahala yang besar. Dan wal ghanimata, Allah Taala akan geubri harta ghanimah keupada ureuëng nyang beuet. Tapi beuet biet-biet. Beuet beutôi-beutôi, taprang nafsu, taprang jiwa, taprang perasaan daripada mencintai yang dilarang oleh Allah. Jangan main dengan cinta terlarang. Tawan deuh. Jangan bermain-main dengan cinta terlarang. Nyang ka cinta terlarang, mencintai yang dilarang oleh Allah. Itulah cinta terlarang. Cinta sehari dalam semalam. Siat udeb lam donya nyoe. Nyan bit-bit lagu, tapi na lagèe dah. Nyan yom lagu nyan na jeuet na arti. Kayu kun ju keuroi. Tanyoe na tangieng lam kitab, lagèe nyan geupeugah, udeb nyoe siat, peue that takarat gata, takarat keu donya nyoe, adak barangkaban hebat tanyoe ka tawoe keudeh nyang tapuwoe peue. Ureueng jak beuet, ureueng jok aneuk u dayah, ureueng syiek geutanyoe cukup sayang keu geutanyoe, na keujeuet geumè tanyoe u dayah, geujak som geutanyoe keunoe, geujak kubah tanyoe dalam guha modern. Di sini kita diajari bagaimana memahami agama Allah. Seumayang jamaah limong watèe lam dayah. Óh lheueh nyan na istighfar, na seulaweuet, baca Al-Quran, peutumpah huköm Allah nyang ka lheueh geukeubah lé Allah Taala meulalui Nabi Muhammad, meulalui para sahabat dan para alim ulama dalam dayah. Nyang keujeuet peue geupeugah, "Ribatul ilmi min riyadil jannah," keubun, sepetak tanah, satu balai yang sudah seok. Balè nyang ubit nyang karab rubah, walaupun tapeudap ngon ôn meuria. Aleue jih triek nyang karab patah dalam pandangan agama itu adalah kebun syurga. Artinya, dari situ kamu itu akan sampai ke syurganya Allah. Nyang peureulèe ya dong dua, saba beuraya. Bèk woe-woe u gampông, nyoe gohlom trok watèe bèk mita-mita masalah. Nyoe gohlom trok watèe untuk lé geutanyoe tawoe deungon teuhoreumat, bèk ilèe woe, bèk ilèe plueng. Ha, bèk teungoh taseumeubeuet hai gurèe-gurèe muda, tanyoe ka teuingat tiba-tiba main dara barô lompat. Ha, beuneuyakin that-that Aisyah ram dua. Na dara barô hana payah jileumèe. Beuneuyakin na makhluk nyan. Makhluk unik ciptaan Allah dan kon ipudroe. Normal, na peulami, bahkan lagak, ramé ureueng intan. Masih cukup banyak makhluk mulia, artinya para perempuan yang tak berhajat kepada emas dan permata. Na peureulèe. Iwak nyoe peureulèe gurèe beujeuet keu lakoe. Meunyo kai meugurèe bubit-bit jungat sigoe idang lé. Nah, pat awaknyan blah nyoe. Nyan ka peugah bak ayah, bèk gabuk-gabuk geupeukawen droe keuh, ka beuet ilèe. Nyang teuh man awiya lakoe lôn, na blah deh. Pat tadri. Pajan nyang trok teungoh tateurimong. Bèk meuhai-meuhai that jileumèe, keupeue jileumèe lé. Peue na taéh teuh ngon. Peue na taruboh batèe jin. Hana peureulèe, lagèe tapeugah-peugah awak nyan ju. Nyang ka tapeugah i luwa dayah, dua-dua manyam i teungoh tulah ju. Nyang ka tapeugah-peugah i luwa dayah, dua-dua manyam i teungoh jipeuleupah lé saboh-saboh. Nah, bèk trép-trép that meutheun intan nyan. Nyang gèt meunoe tapeugah bak gurèe geutanyoe, ilôn teungku na, jeulamé lôn, neupeubeuet lôn beutrok bak mahli ataupun neuseumpeut tamat mahli nyang keu nyan jeulamé. Ih, barang. Nyan nyang seubut nyan nyoe. Ha, teuma hana taduri na jadai. Nah. Jadi bèk tajak pike tagohlom trok watèe nyan bak tapeubeuet, bak tabeuet tauhid gagah keudeh, bak tapeugah kudrah iradah timang keudeh. Watèe ka trok masalah bangai, ka hana pat deuh. Teungoh seumeubeuet-seumeubeuet ju ilèe, bèk tajak pike nyoe pat jeulamé meudara barô gohlom pat. Oh, ka lheueh lôn mè tunangan, gohlom teuntèe seulamat ipih sinong nyang ka na meuninggai malam singoh. Mumpung atan beungoh meuningkah, tangieng na jeulamé ka na sitan payah. Mana, mana, duh. Mana soe, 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 sagai. Karena nyan keikhlasan. Meunan cit sidroe nyang lakèe inong-inong, neubeuet ju ilèe, bèk gaboh, bèk gaboh-gaboh. Lakoe ka lheueh geukeubah lé Allah, lakoe geutanyoe, meunyo hana inoe na lam syeuruga singoh. Nyang meunan? Ha, hai peue-peue teuma ngon manusia nyoe meunyo na jodoh, alhamdulillah. Oh, teukeudi ka lheueh tabeuet sithon dua thon, lhèe thon peuet thon, han item malém, woe gampông meukawen, cok aneuk, peukirém u dayah. Kadang han item malém, malém aneuk teuh. Jeuet meunan reuncana lagèe nyan. Nyang peunteng agama Allah Taala beudép. Dan geutanyoe nyang mantong manyak-manyak, bèk peue keunan nyang hana-hana peureulèe. Bèk lé geutanyoe teungoh tabeuet ka hawa tamita péng, ya awak nyang ka mita tai reumpok. Mantong jak geutanyoe awak dudoe teupat jak dah. Nyan kon lagèe geukheun lé Ibnu Ubaid. Peue na peugah? "Ad-dunya jifa tasarruf, wa man talabaha kalbah." Ya ibadallah, geupeugah lé Ibnu Ubaid, wahai hamba Allah, ketahui olehmu, innad dunya jifa. Wa kalbu yamlikuha. Fa kaifa kana kalban saghiran ay yamlikaha. Hai, donya nyoe, nyang donya nyoe geupeugah bangke, najih, tempat yang penuh dengan dosa-dosa. Dunia ini penuh dengan kegelapan karena pemainnya adalah ahli kejahatan. Soe nyang hak meu'en lam donya? Iblih dan syaitan. Seupôt donya nyoe, nyang na peungeuh tok lam dayah, lam gampông, leuleuen hu keudroe. Ka lheueh geutanyoe gampông, azan di dayah limong goe, di gampông tiga. Miet han bui mu. Miet na han bui mu, lampu na sabu. Ureueng seumayang di rumoh droe maté-maté, peue meucéh jajan meunasah teuma. Nyang keuneuk peugah azan nyan panggilan Allah. Allah Taala geuhôi geutanyoe mah hana sawa tali di banjara. Maka tanyoe lam dunia nyoe, geupeugah lé Ibnu Ubaid, dunia itu adalah yang menjaganya, yang menjaga dunia anjing, anjing besar. Nyoe mantong taduek lam dayah, taplueng lam dayah, reuncana taneuk jak rupah bangke nyan. Hai. Asèe nyang jaga-jaga bangke i luwa dayah nyan ka meujanggot, ka meumesè, meubulèe dada, ka icrôb ikeue bangke nyan 30 thôn nyang ka u likot. Geutanyoe teungoh jeuet keu ureueng ka hawa teuh jeuet keu asèe. Nyan beh ban lahé. Kiban tarupah ipajoh sigoe ngon bangke hana teuingat. Anjing tidak akan pernah mau menerima kalau dia terusik walaupun anaknya. Nyang keujeuet asèe ngon barangkasoe meurumpok teutap anjing. Hai lakoe jangan sampai idroh sih. Asèe hana pernah tunduk kepada siapa pun, yang tunduk jih kepada pemimpin. Keu ureueng nyang cipta, kepada yang menciptakan dia. Iblih lagèe asèe. Nyang na yo Iblih keu Allah, asèe nyang na yo keu majikan. Dah hana peureulèe tameudawa ngon asèe. Imam Syafi'i ka lheueh geupeugah, "Aku ini serigala. Aku ini singa. Singa tidak akan terpengaruh dengan gonggongan anjing. Karena sampai dengan kapan pun, singa tidak akan pernah mau berjalan dengan para anjing yang kelaparan." Asèe watèe mita amphon, idroh. Iturak ramé-ramé, iplueng meugleh, barô icok. Isinga, hanjeuet meusapat ngon asèe, han meurumpok amphon. Iji ipreh amphon, ngon iéh, iluem. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Bèk gabuek geutanyoe ngon iturak lé po nyoe, iturak lé po jih. Geutanyoe droe watèe teungoh tajak, duek ju ilèe." Meunyoe ureueng carông, han geumeudawa ngon asèe, tapi geuhôi poi. Tabeudôh tanyoe tajak bak rumoh, geupeugah. Nyoe kaedah jak bak rumoh nyang na asèe. Trok bak pintoe rot, asèe patéh mana. Nyang hana saban ngon bèe poi mandum idroh, adak ma poi. Geukheun lé ma ureueng po rumoh, "Hai bèk kadroh lôn. Nyan nyang bi bu kah aneuk lôn." Igrob-grob idroh. Meunyoe na asèe rumoh, oh, ci asèe u sampéng bèk di ulèe asèe ka rumoh that. Telepon ureueng po rumoh, "Ah, lôn i luwa bak pintoe rot." "Man, pane na awak nyoe?" Iteubiet po rumoh, idong bak pintoe rumoh. Neubuka pintoe, tamong ju. Nyan ibeudôh até, ingieng teukeudeh tiga, ingieng keudeh tiga. Nyoe po yu, nyoe iem yu. Mangat that tahadapi asèe. Asèe seutia. Rot meuseutia ngon-ngon, nyan geuyue cok tabiat jih bacut. Bacut bak seutia. Dan geutanyoe beubulô bak tamita ileumèe, beulagèe bulô asèe. Mita ju beu ék. Óh lheueh nyan tamita nyang na beumanfaat. Meunan nyang geupeugah, bèk salah tacok keusimpulan geutanyoe. Teungoh tabeuet-beuet ju ilèe dong tuah bacut-bacut, insya Allah pasti akan jeuet keu buet. Bèk tapike nyang hana peureulèe. Pengkhianat dalam Islam adalah orang yang tak sayang kepada para anak yatim, para fakir miskin. Nyoe lam kawan tanyoe na fakir miskin. Kalau kita mau membela antar sesama cukup mudah. Kiban cara lagèe haba bunoe tapeugah. Teungoh tabeuet bèk le that keuluh kesah. Meunyoe taneuk peugah peungalaman ureueng jak beuet kan habéh-habéh. Karena meunurot thon lagèe nyan peungalaman. Watèe lôn jak beuet, ilôn na peungalaman droe lôn. Ureueng droeneuh jak beuet lawét nyoe, ureueng droeneuh na peungalaman droeneuh. That berbeda menurut masa nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe. Ureueng droeneuh jak beuet, neumagun ka ngon kosmos. I kamoe, óh watèe lôn jak beuet jameun, magun ngon kompor. Watèe abu jak beuet jameun, ngon kayèe. Hana kompor. Nyan pih kompor, kompor, kompor thot. Panyang lidah, paneuk lé, peungét lé siblah. Kiban tapeugah mai dayong dum nan jeuet deh. Lôn tiep lôn jak u dayah phon hinoe lôn meutanah. Óh watèe lôn magun, han trok lôn ngieng lam kanan. Payah peuduek bata untuk jenguk lam kanan. Mangkupeu manyang-manyang that keu peuduek kanan, manyang-manyang ipok kamé. Resiko, awak ubeut, han trok ibu. Rhah breueh cok peuduek inan, peungét lé bu, klik lé. Biasalah. Nan mantong peujuangan. Boh jih, oh, watèe teungoh-teungoh taya beuet. Pajoh bu hana meusetel-setel that. Duek, pingan bu hana teungoh dot. Meusti beumanyang pingan bu ngon ulèe. Nyan hana. Tapajoh bu teuh nyoe, cok eungkôt iték, icok eungkôt lé iték. Iték pih na imè. Bèk sakét. Hai iték hana tateupeue pih iték meurok-rok nyan, tapajoh bu nyan, tapeuduek pingan bu nyoe. Awai jih pajoh, jih ramé-ramé dah. Na phét maséng-maséng, taseumeurah han jeuet, tapuih han jeuet. Makanya dalam dayah tanyoe geudidik mental. Makanya geukheun, kalau kamu telah hidup di pesantren, berarti kamu hidupmu setengah ala militer. Tanyoe terkontrol. Militer nyoe. Senjata na, teuntra biet-biet na budé, senjata tanyoe doa. Soe tiga, tiga doa. Meunyoe pih idong doa, hai itu biar na budé. Ya kan? Entak pikir kan. Meunyoe hai teubiet, ho, tacintai lé. Tanyoe geudidik inoe göt untuk kenal orang tua teuh. Tamita soe syedara teuh nyang beutôi. Innamal mu'minuna ikhwah. Maka dalam dayah nyoe bèk saling caci, saling maki. Kalau kita ingin pulang dengan selamat, aman dunia wal akhirat, jangan pernah lari daripada tempat belajar ilmu agama. Sebelum kamu tahu siapa dirimu sebenarnya, maka jangan pulang dulu. Gohlom tatong atô nafsu beutalu, beumeunang Allah, bèk ilèe tawoe, wahai atuh-atuh tua. Bersabarlah. Ureueng beriman bukan tipe orang menyerah. Menyerah sebelum berjuang, itu pengkhianatan dalam agama. Orang mukmin adalah manusia sejati. Manusia yang sempurna akal diberikan oleh Allah karena kita punya hati. Orang beriman tak pernah kata-kata menyerah. Mengalah, mengeluh pun tidak. Tanyoe ureueng meuiman, hana menyerah, hana peugah-peugah han ék lé. Adak han ék jak lom. Meunyoe gohlom meunang muprang sabe. Meunyoe han ék, piôh hék siat. Kon woe gampông. Paghi lagèe idin éh lam ilée. Ci jrôp-jrôp lom dua uroe, óh lheueh beudôh jak lom. Bèk plueng, bèk BO, masalah ka plueng, meuninggai mak, meuninggai yah, na cabai gampông ka taplueng. Ka hana tabeuet lé. Hai, aneuk yatim nyan. Tanyoe yatim, tanyoe ureueng gasien, leubeh rayeuk kemungkinan untuk jatah malém. Pakon taneuk kelola harta bu teuh? Meunan that. Geutanyoe gasien meutukoh gasien. Talakée idin hana tabeuet lé, peubuet hana jak u blang, teupoh blang, blang gob. Padum hana padé? Hana tapike peue na. Taduek inoe dayah pajan uroe nyang ka deuk, teuka lom deuk dalam. Han deuk ureuëng dayah. Pakon han deuk ureuëng dayah? Nabi nyang jamin, Allah Taala nyang yue. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Yang kamu takutkan itu apa? Yang pertama, jadikan dirimu orang yang benar takwa kepada Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, jalan keluar selalu terbuka. Warzuqhu min haitsu la yahtasib, rezekimu sudah telah disedia. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Oh, dan taju. Kon lheueh buet habéh rezeki, bak mita-mita rezeki deh. Lagée ureuëng mita rezeki bak jalan, gohlom rezeki, gohlom meurumpok, ya kan meninggal. Tajak aju ilée rezeki ka lheueh geukeubah lé Allah, na jatah udeb, na jatah rezeki, le ngon di geubri lé Allah. Meunyoe peureulée ngon le, bék pajoh sidroe, bagi-bagi keu ureuëng laén. Nyan habéh-habéh. Karena Allah Taala malée geuh han geubantu ureuëng nyang galak bantu-bantu gob, bantu hamba Allah. Nabi neutanyong, na ureuëng tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe lé ureuëng takwa nyan?" Geujaweueb lé Nabi dengan singkat, "Tahukah kalian siapa may yattaqillah yang sebenarnya?" "Hana, ya Rasulullah." "Man tafaqqaha fi dinillah." Tanyoe ureuëng jak beuet, ka ureuëng jak ikot majlis taklim, tanyoe kon hina majlis taklim. Bak majlis taklim cuman geubri surah kesimpulan. Tanyoe ureuëng dalam pesantren. Ci buka kitab mata bina keulai. Tafaqoh atawa dan takallama. Takallum artinya kita tak berhenti pada satu masalah. Setelah kita paham satu masalah, pasti kita akan ingin tahu yang lebih daripada satu masalah. Mencari masalah setelah masalah, memahami masalah setelah masalah. Nabi neukheun, "Man tafaqqaha fi dinillah." Ureuëng nyang uroe malam han geuwoe-woe, tamat kitab geumita kitab, sampai gobnyan geucok keusimpulan, geujok lé Allah keuteunangan jiwa dalam memahami agama Allah. Meunyoe gohlom teunang, hana jak tahu, tafaqoh. Kita akan selalu berusaha, terus belajar dan belajar. Tidak pernah kata-kata mengalah. Apa tidak pernah kita mengatakan menyerah? Hana woe gompo, hana peugah hai lé. Jangankan menyerah, mengalah tidak. Jangankan untuk mengalah, mengeluh itu bukan tipe orang Islam. Geutanyoe ureuëng na iman, tanyoe na Allah, peugah bak Allah. Nabi neukheun, ureuëng nyang uroe malam jiseumeubeuet, jiék beuet, diibadat. Kafallahu ma ahammahu. Susah geutanyoe, gohlom susah ka geubri ubat lé Allah. Gohlom susah ka geutanggong lé Allah. Karena mandum masalah dari Allah. Allah tidak akan memberi masalah kepada hamba-hamba yang tak pernah bermasalah. Oh, na gob masalah, nyan tanyoe tapeugah masalah karena ingin lari daripada tugas nyang ka lheueh geujok lé Allah. Bék mita-mita masalah, jalan keluar sabe na. Rezeki pakriban? Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Ayat Al-Quran, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib," itu pertamanya berlaku untuk ureuëng tafaqoh fi dinillah. Nyang ka jeuet bunoe lôn peugah, tanyoe ureuëng pesantren, ngat bék susah dalam kehidupan. Tameukawen, tameukeuluwarga, watée ka trok watée singoh, sabe-sabe, saban-saban dayah teuh. Ngat santeueng muphom. Ngat na peutimbangan. Kon hanjeuet meukawen ngon ureuëng luwa dayah, arti ngon ureuëng dayah, ureuëng nyang tueng iéleumé dayah. Nyang göt tameukawen sabe-sabe lam dayah, lheueh tameukawen lé geutanyoe ka seuleusai, ka lheueh nikah, ka lheueh ék peulami, cok peurumoh, cok lakoe, woe lam dayah beuet lom. Nyan barô keudroe, nyan ka meunan. Eh, nyoe han taduek, han tabalek lé dayah, ah, peugah balek droe. Beureukat jih beuna lam dayah. Hai nyan, sidroe ka beuet ilée beuet di, bék dua lhée thon kaya beuet, peuet thon ka beuet, ka dong tan, ka meukawen ngon teungku syik, icom jaroe gob, nyan masalah. Kiban cara dia je gumi ome je dong hirau. Sisat gob tu, ci beuet beutré-tré, meuna masa panyang-panyang, meunan titeng urée, tameukawen ngon ureuëng nyang ka treb-treb beuet. Bék tajak preh aneuk miet ban droe, meubuku seutambu lam idong tuléh. Ci kalon, kita senior, masa cari junior? Hah? Nyan, hai nyan, hai lôn meunan geupeugah lé ureuëng-ureuëng awai, lé gurée-gurée lôn meunan geupeugah. Ha, itu nyang tajak tangkat-kat ukuran droe teuh, tauko droe teuh. Nah, bèk gadoh tabandeng meunoe, tabandeng meudéh. Meunyoe ingin bahagia, jadikanlah dirimu sebagai dirimu. Jangan kamu ingin menjadikan dirimu sebagai orang lain. Nyan han bahagia tanyoe. Tanyoe droe lagèe nyoe, kiban hawa lagèe gob. Tanyoe ureueng Islam, kiban galak lagèe kafé, kafé, kafé lah. Islam, Islam. Meuiman, meuiman. Nyang hana iman, hana iman. Ureueng kaya, kaya, ureueng gasien, gasien. Lé ureueng kaya hawa geuh keu gasien, nyan hana barang. Pakon han ék keu udép, karena gobnyan kaya. Tanyoe ureueng gasien, hawa jeuet ureueng kaya, mantong maté teutap kaya. Aduh, taraba-raba peurasaan, duek binéh jalan, aduh, lôn gadoh, cék gadoh. Tengok-tengok moto gob, aduh, kaya tengok moto nyang goblok. Dah, moto tong nyang goblok. Gadoh tameulumpoe tanyoe hawa teuh lagèe gob. Tanyoe ureueng dayah memang hék. Pakon hék, kiban han hék ilèe buet lawan nafsu. Ureueng muprang, awak jak u dayah mujahidin, ureueng muprang. Kon jak u dayah Yamen. Tanyoe watèe geudhôt lé teungku ka beungèh keu teungku, lapor bak abu, lapor bak syara, muphom urusan that. Lheueh jak lampôh gob, peugöt preman inoe lampôh gob, yue thot gob lom. Ngon gob ho, ngon lôn bèk. Ilôn kutem meuntreuk teuka trok sagoe ho. Ha, bukan sabar ada batasnya. Sabar nyang kubé buet, nyang kubé buet jaweueb deungon seubeunarnya. Tanyoe ureueng jak beuet nyoe kon ureueng jak jok droe keu gob. Jak jok beuet, tajak jok droe teuh. Tayue peujeuet droe teuh beujeuet keu ureueng. Karena teugeumé phôn lima teumanyét. Hao manyét meujak-jak, hao ka wakah, nyoe barô keuneuk na. Barô keuneuk na nyawöng, meucue-meucue teupô, barô ilhap-lhap. Ha, lagèe tacah HP tuwah bateri. Teungoh geucah idong peunoh ék bateri, han trok 5 minét. Ban geutarek cok lôn julom. Maka kalau udép teuh, bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumèe udép Islam. Islam ileumèe nyan na bak gurèe. I gurèe geucok bak gurèe karena ka udép droe geuh. Geupeuudép gob. Geuseutèl lah geutanyoe bacut-bacut, geupeurunoe ileumèe akidah, geupeurunoe ileumèe ibadah, geupeurunoe ileumèe macam-macam, geupeurunoe ileumèe tasawuf ngon seulamat. Geuajari geutanyoe, óh lheueh geupantau beungieng, geupeugöt lé ujian, beungieng teuh ka udép. Nyang udép-udép, nyang gak-gak udép, ha, nyan geubri hadiah tapé. Walaupun geujok sikrek ija krok, lagak hana lagak nyan hana urusan. Pokok jih ka geujok sibagai hadiah. Tanyoe tabeuet nyoe geujak jok lima teuh. Tanyoe manyét ka jok. Meunyo ka udép buet keunoe. Nyan mandum janazah ho. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Ci lom kita alim-talim lé. Ureueng jahé maté gohlom trok ajai. Nyan nyang wék-wék dah na jak beuet, manyét mandum mampu tameungon mah. Hawa teujeuet keu burông dan teungoh cak uroe nyan. Angkon-kon nyawa droe keu ureueng geupeugöt lé Allah keu burông hawa teuh. Trok u dayah lakèe woe u gampông, até idéh gampông lakèe jak u dayah, trok keunoe u dayah ka lakèe jak u laén. Nyang galak keupat ilèe. Ataupun meunoe ju nyan inoe kon idéh kon ci beuet Yasin teupeu teungoh jok droe paléng mawöt ju udéh. Hai paléng taduek hana aman, kan dak éh idéh ju. Trok keudéh hom kiban hi-hi. Meunan geutanyoe tamudép beuna konsep. Ah watèe teungoh geupeuudép nyan macam-macam geupeugöt di teungku. Dan tapeugah bak ma teuh, nyoe ilôn ka na jok, bèk na saweue-saweue ku. Pakon nyang na saweue teuh masalah. Peue masalah hana jadeh udép. Idroe neugurèe neucok keusimpulan meunurot keusalahan. Neupeugöt honda brôk, neupeugöt moto brôk, neupeudép meunurot. Benda. Bèk geuyue gantoe geuyue boh angén, tagantoe geusi nyang tabayeue. Geutanyoe gurèe tapeulajari, tatangieng nyoe, sangkan nyoe masalah. Masa honda tiga engkol udép, teuka iko maté, nyoe pasti na masalah. Honda baru honda. Ha, teuka-teuka na meukhong di rungkho, langsong udép. Paih tajulok igoe tagah, idong jibak thon, maté jih. Nyan CDI na timang. Gantoe CDI. Kirém beurita u gampông. Ha, untuk tarehat. Ha, nyang patut gantoe patri, gantoe patri, gantoe seulendé, gantoe seulendé, bèk di gantoe seulendé, ni akoh ranté. Panjang bèrèh. Geutanyoe gurèe beulihai, kalon, óh lheueh beuna takontrol. Meunyoe teukeudi beusoh lôn peuseuring tiek lam kulah. Meuhan-han tatupat pat masalah, tapumpa-pumpa na idong angén tan. Mandum na, na jak tanya. Nah, dan ka lheueh talewat, ilôn ka lheueh lôn lewat ata nyan. Bacut-bacut sapo ka lheueh tarasa. Nah, ka jeuet bèk meungeluh-meungeluh. Meunyoe tanyoe beuti, meuteun teujadi Honda ka meugeuratan, nyan payah intrang ngon solar, payah plè bensin. Óh watèe buka baut, han jeuet ngon gunci biasa, han jeuet ngon gunci otomatis, payah pakai gunci Inggris, payah cok palèe péh. Biasa ngon udép. Meunyoe trok ma geutanyoe geupéh-péh kan weueh. Aneh, kabeh Honda ke pane lom. Nyang geucok geupuwoe gampông, nang ka jeuet bèk ka meungadu. Han udép teuh. Bèk beuôk-beuôk kaki, peugah teuntra teuh latihan benjong. Nyang blah-blah nan agam meusaboh geujok lima teuh. Meunyoe teukeudi beuôk sakét lakèe woe gampông, ya. Mita rot tuha blah deh jok kau blah nyoe. Jok beutôi-beutôi cikeudot nyang hai tem jak alim di beutah. Nyoe, ha. Dan gata nyang rot nyoe inong. Ban saboh inong geubri lé Allah, hana cacat. Tipe orang perempuan adalah punya kasih sama kalian ada keunikan yang tidak ada pada kami laki-laki. Itulah yang dikatakan dengan rahim. Rahim nama Allah. Dubna sayang Allah Taala keu ureueng droeneuh. Sifeuet Allah geutitip bak tuboh droeneuh. Rahim. Bak ureueng agam ka rahim, almarhum. Ya kan? Jeulaih tu, ha? Jeulaih. Ha, jeulaih, kalau ubah lalu jeulaih. Itanyoe ureueng inong, ha? Itanyoe ureueng inong rahim geubri lé Allah. Berarti orang rahim orang yang banyak kasih, tak ada kasih sayang yang banyak kecuali dengan maka bersabarlah. Beuseuring tabaca, "Wal asri innal insana lafi khusri, illal ladzina amanu wa amilus